Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang juga menerjang wilayah Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Belasan rumah warga porak-poranda dan 2 sepeda motor tertimpa atap rumah yang ambruk. Video amatir warga merekam hujan deras disertai angin kencang menerjang Kampung Babelan, Kecamatan Babelan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Hempasan angin membuat belasan atap bangunan rumah warga berterbangan, sebagian plafon dan atap rumah ambruk menimpa 2 sepeda motor. Angin kencang menerjang pemukiman warga diiringi hujan deras disertai petir. Dalam waktu 5 menit, angin kencang merusak lebih dari 15 bangunan rumah. Gede-gede banget gitu. Anginnya kencang gitu? Kencang, anak-anak hampir muter itu saya ngeliat di depan rumah saya itu. Saya bilang, Allahu Akbar, Allahu Akbar gitu. Tapi ibu langsung keluar pada Langsung setelah keluar, itu saya bawa cucu saya. Saya pikir takut udah rubuh, saya buru-buru saya keluar, langsung itu asbes daripada turun. Saya dihantam sama balok, sampai rumah saya juga dihantam sama bajaringan, hancur dapur, banjir semua loh rumah saya. Makanya saya bingung bagaimana caranya untuk malam ini kebanjiran rumah itu apa, saya. Pak? Ya? Angin puting beliung Angin atau apa? puting beliung saya kurang tahu dah, soalnya saya lagi sholat ya. Kondisi anginnya berputar-putar atau bagaimana? Saya juga kurang paham, saya tahu-tahu lagi sholat hantemin balok sama hantemin bajaringan. Pasca kejadian, warga mulai membersihkan sisa puing reruntuhan bangunan rumah mereka. Saat ini belum ada penanganan lebih lanjut dari pemerintah Kabupaten Bekasi. Dari Bekasi, Jawa Barat, Didi Junaidi melaporkan.